Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 17 tarík February 2025. Aijjar hóboror surhi. OIC r boithók Rohingyar mabola hól goríbor. Bormar CRPH or aros duniyair torfóttun modot gorí zaibor. Bormar military elan Rohingyare zelottú eri dibor. Israel ar Amerikar taallukot Hamasore hámla goríbor Iranor mocora. Rohingyar hórof maincór dhaiyór kotole am, Rohingyar mootor entekal. OIC, Organization Islamic Cooperation Secretary General, Bormar Ambassador Mister Ibrahim edde Bangladecor hókumotor doittor Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Jasim loiyóna mocora goijjé de íbar modé Myanmar Arakan State or bútottin zulum hái Bangladec Cox's Bazar camp or bútore 10 lakor uore foijjonto toitta fori asé de héndilla Rohingya refugee ókkolore nizor decót wafes hók loi donor modé OIC r ambassador or torfóttun Bangladecore lagedde héndilla sisor uore hámica Rohingyar mabolar uore modot gorí zaibo de híyanor fúañtina OIC de Bangladecor toitta hókumot loiyóna Rohingyar mabolare hól goríbolla buli Bangladecore sáñt dibo de híyanor fúañtina muúmikká Bangladecore torki goríbolla de sóiyi democracy boni aibolla buli OIC Secretary General or torfóttun muúmikká hámica Bangladecor sáidor torfóttun Rohingyare de Bangladecor torki gorónor modé modot gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de OIC Ministry report. Myanmar CRPH or dhaiyóre international dhaiyór torfóttun modot gorí zaibolla buli CRPH or zimmadar U Aung Kyaw Yun edde héndilla NUG r hókumotor Minister Doctor U Win Myint edde héndilla Malaysia r hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim or hókumotor dhaiyór loiyóna Bormar mabolare hól gorí zaibolla buli sira torika loiyóna CRPH edde NUG r hókumot loi mocora goijjé de híyanor fúañtina ehónor thaimor modé Amerikanor modé noiya hókumot boni aiccé de Donald Trump or hókumot loi miliyóna NUG de CRPH de héndilla ASEAN decór sóddar loiyóna muúmikká Bormar mabolare hól gorí sóiyi democracy boni aibolla de military ye power coup gorí decóttar uore zulum gorí aiyé de héndilla military ókkolore saf dibolla buli CRPH de NUG r torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañtina muúmikká héndilla NUG de hátiyar duje dhaiyór loi mili military kanunore hótom gorí federal democracy boni aibolla buli CRPH ore duniyair torfóttun modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de CRPH report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla Malaysia de bekanuni Rohingya ókkolore lamba bosór foijjonto ziyólor modé bon gorí raikké de héndilla Rohingya ókkol 1000 uore foijjonto Yangon or Onsing or ziyólhánor bútottin aijjar thaimor modé eri diyé buliyó Bormar Military Council or Ministry Office or torfóttun kanuni elan goijjé de híyanor fúañtina 1000 uore foijjonto asé de ér bútore gura fuain, maiya fuain, héndilla beçain edde youth hoicca fuain ókkol beca beci asé de híyanor fúañtina. Ar Rohingya hínore héndilla fulic edde military gari loiyóna aikká foidde héndilla zaga motafek foóñsai di zaibolla buli Military Council or torfóttun toiyarit loibo buli hoi elan gorí aiccé buliyó héndilla PPNM, Politics Prisoners Network Myanmar or dhaiyór torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina Rohingya hínore ehónor thaimor modé hon zagat hoçé foóñsai di zaibo yían saf gorí elan nogoríleyó kessú Rohingya ókkolore bola zuri military ye hátiyar dóraibolla kucíc gorédde héndilla yó lot fa zadde híyanor uore yó maa baf edde ziyólhánattún neilé de manúic ókkol beca beci ferecanit asé buliyó aikká foror bútottin ekzone ferecanir sáte Arkan Times or modé report goijjé. Yián óiye de Yangon report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or hókumotor noiya Foreign Minister Marco Israelor rajdánor modé sófor goijjé dé íbar modé Amerikar hókumote de Israelor hókumot loi muúmikká decóre taallukot rakí zaibolla de Israelore basai loibolla bóli Amerikar President Donald Trump e hámicá modot gorí zaibo hoiyé dé yíanor uore Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun becá-becí Amerikar President ore cúkuriya gán adai goijjé dé yíanor fúañtena Hamasor torfóttun Israelor decóitta ókkolore bon gorí raikké dé ínore zoldi eri dibolla de héndilla manúic beggín Israelor decóitta ókkolore eri diya óiye dé óile abbaró Hamasor uore hámla gorí zaibo dé héndilla Amerikar torfóttun Israelor uore sáñt dibo dé héndilla Foreign Minister or report motafek lot faiyé dé yíanor fúañtena héndilla ehónor thaimor modé Israel edde Hamasor dormiyanor modé bon gorí raikké dé héndilla manúic ókkol falda faldi gorí eri dedde yíanor fúañtena héndilla Iranor hókumotor torfóttun Israelor uore dómki ókkol diya óiye dé héndilla mabela hínor uore Amerikar loi mocora gorí na Iranor uore saf dibolla bóli Israelor torfóttun Amerikare aros goijjé. Héndilla Folostin, Gaza de, Lebnan de, Siriya de, Iranor mabelaré yó mocora goijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de Israel report. Myanmar Military Council or daittor hottún 2017 modé Arakan State or modé Rohingya ethnic minority koum dórmo zat forok gorí genocide de rape de héndilla kotole am gorí decóttun bair goijjé de héndilla military ore Argentinar adalotor hottún dóri zaibolla bóli arrest warrant zari goijjé de híyanor modé héndilla duniyar Interpolor fulicor hañsé diyóna mumikká military hañsé dóribolla de héndilla UN or chief Mister Antonio Guterres or hañsé de UN or High Court or torfóttu yó mabela híyanore gosí loiyóna military dóronor modé sáñt zaibolla bóli Argentinar ukil Thomas or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtira héndilla IIMM or director Mister Nicholas or report loiyóna mumikká military dóronor modé beca beci híbar torfóttun modot gorí de héndilla duniyar High Court or hañsé sóbot foóñsaiyónor modé IIMM de héndilla Argentinar court or torfóttun UN or torfóttun sóbotin mani loiyóna military zoldi action loibolla de Rohingyare basai lon beci zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Bangladesh Cox's Bazar Thenghali camp or modé tákito de Nur Islamor fua Doctor Nur Hakimore héndilla zibá niki Rohingyar torfóttun nam diyóna hátiyar dóijjire dhaiyér zimmadar ekzone kotole am gorína Doctor Nur Hakimore cóhid gorí félaiye buli yó camp or bútottun híbar family ye perecanir sáte Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla Doctor Nur Hakimore kotole am goijjé de zibá Soiyedullah, bafor nam Habibur Rahman, zibár boyos héndilla 25 bosór hañsé foijjonto óiye, zibá Cox's Bazar Ukiya camp 13 lombor block E1 de, ar híbaye beca beci berahmotir sáte doñr de héndilla mattur loiyóna hámla gorónor zoriya Doctor Nur Hakimor jan hári giyé de yiánor uore camp or bútore asé de Rohingya ókkol beca beci perecanit asé de híyanor fúañtira Doctor Nur Hakime héndilla camp or bútore noromor hálotor modé asé de héndilla manúic ókkolore dabai ocúd gorína modot gorí asé de héndilla uggwá zimmadarore mari félai de híyan fura camp or maincólla ekkán beci afsúsor hotá buli yó perecanir sáte report goijjé. Héndilla Bangladecor hókumotor hañsé de camp or bútore dhaidor ókkole mabela yiánor uore sóiyi bisarore faibolla de camp or hálotore cánti rakón beci zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de camp report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.